Nos a pidi reunion recientemente, bon tardi, pa e caso di Dimas, caminda cu te cu awe e reunion aki no a wordo yama. Presidente di Parlamento a sali afo splica cu supuestamente e lo no por yama e reunion akinan pasobra cu Minister Glenbert Croes paso cu tin un caso andando lo no por splica nada. Esaki no ta full corecto pasobra ta keda n'e Minister kico e ta bin splica den Parlamento y ta su tarea como voorzitter pa yama e reunion. E tin cu facilita e reunionnan aki y ora ta keda n'e Minister kico e ta splica con hopi, cuanto, si ta tiki, si ta hopi, pero ta keda na dje. Dus bo no por bisa cu di antemano caba un minister no ta bin Parlamento. El a hasta tuma ehempel cu tempo di Selimar ami lo no kier a bin Parlamento of paso ta tin caso andando. Ta full un otro caso cu un compania fayit y cu investigacion tumando lugar. Sinembargo, m'a bin Parlamento y splica den e sala aki den un reunion cu tur e miembronan presente, cu e director etc. Kico ta e situacion. Loke mi ke trece awe ta cu Rekenkamer tawata na Parlamento awe den un reunion pa un raport ka sali poko tempu pasá i kaba, e raport no ta deskonosí, el a sirkulá i e ta un onderzoek na kon e ayudo di fase a bai aki na Aruba. Den e raport akinan nan ta investigá si por ehèmpel ta tin un base legal p'e, kual ta resultá ku no ta tin ningun base legal pa duna e plaka aki i ta trata di un suma di komo 97.1 miyon florin i tur hende sa ku ta pueblo a aportá tambe pa esaki for di su solidarismo. I awor ki ta resultá ku no solamente no ta tin un base legal, nan no por garantisá tampoko ku nan a pone sierto garantia pa no tin mal uso, pa no tin abuso di e fondonan aki, no tin klaridat ku ki kriteria nan a parti e sèn, nan no a tene kuenta tampoko, segun e rapòrt akinan, ku si tin hende a pèrdè trabou ful òf si hende a pèrdè parsial òf si hende a bai un tiki so atras, nan a duna tur mesun kos sin evaluá debidamente Ken di bèrdat ta tin nesesidat p'e? Konsekuentemente, dje 12 mil i piko, kasi 19 mil petishonnan ku a wòrdu hasí i ku hendenan ka haña fase i ayudo, mas ku 3000 no a haña ayudo. Ora nan bai studia bèk, nan ta wak ku no tin un motibo válido drechi poní, registrá, Pakiko nan a nan a rechasá nan? No tin klaridat ku ki kriteria nan a laga nan keda sin haña ayudo. Konsekuentemente e hendenan aki tampoko no a haña notifikashon pakiko nan a wòrdu rechasá. Nan no a haña un kontesta riba nan petishon. I no solamente esei, nan a konstatá tambe ku no ta tin trato igual tampoko. Ki men un kantidat di puntonan, awor ki mi ta resumí un par, un rapòrt pata pata di fayonan. I bo no por bisa ku bo por kulpa solamente un minister, ku ta den e kaso di Glenbert Croes. Nan a pone ku tin mas minister envolví i un di nan ta entre otro minister Xiomara Maduro, ku ta e parti di Financiën i ku a perkurá pa e sumanan aki wòrdu pagá, pero sin ku e debido kuadro di lei tawata in place i sin ku a kumpli ku e kriterianan ku normalmente mester ta in place ku asina hopi plaka ora bo ta bai trata na repartí esakinan dunando ayudo na nos komunidat. Mi no ta cuestionando cu hende ta tin necesidad y cu lo mester a haña ayudo. Loke sí ta peligroso ta e conclusionnan cu nan a saca di e rapport akinan, cu nan no por hustifica cu tur esnan ca haña berdad ta esnan cu mester a haña y cu tawata esnan den mas necesidad y sin un cuadro di ley pa por huzga e ciudadanonan cu tambe tin di nan a keda perhudica cu no a haña ayudo, nan no tin un base pa gara na dje pa pa bo por bisa haña nan derecho. Konsekuentemente, minister di parla, presidente di parlamento, esaki sí el a yama. 4 di yüli el a yama e reunion aki. Klaro, pasobra despues di dos aña e ta mira ku ku e rapòrt akinan kaminda ta habrí stret pa yega Ministerio Públiko ku e rapòrt akinan. Pasobra kualkier mandatario ku haña e konklushonnan ku tin aki den, lo mester saka su konklushon. E no ta djis un kos ka bai robes. E no ta djis dos aspekto ku mester mehorá. E ta pata pata di aspektonan ku a faya i ku asta si bin trata e lei kinan 4 di yüli i e lei kinan pasa, esei no ta kita e daño i erornan ku a wòrdu kometí den e dos último añanan promé. Ta papiando aki di miyones di florin, señora Lopez Tromp. Miyones di florin ku no, kisas no tin e marko legal pa por a hustifiká esakinan. I na final minister bia pasa bisa den su rueda di prensa ku e lo sinti su mes politikamente responsabel, pero el a laga habrí ken ta bai para responsabel pa e sèn. Lo kobr'é bèk? Bon, e kontestanan ku nan lo mester a duna Rekenkamer ta pone kinan ku e minister no a komentá. Minister no a kontestá riba ki akshon e lo tuma pa ku e fayonan aki. Es mas, ta poni kinan tambe ku no ta e so ta metí den esaki, tin mas minister i den e kaso kinan minister Ruiz, minister sorry, Xiomara Maduro den e kaso kinan. Ta poni ku tampoko no a reakshoná riba e kontenido di rapòrt. I e ta kai e parti uitbetaling, e parti di implementá, dus e parti di hasi pagonan pa e siudadanonan. I nos ta mira ku ta poni ku nan no a duna ningun kontesta koordiná i tampoko, aunke tin vários ministerio envolví, nan kontestanan den kaso ku nan no bisa ningun plan pa drecha loke a bai robes. 2 aña largu esaki a tuma lugá. 2 aña largu. Ke men no ta kuestion di un par di luna. Kisas bo tambe ta kòrda ku tur siman minister presidente ta sinta na rampenbureau ta koordiná COVID. Henter asuntu di pandemia. Kada ratu un lei mester a wòrdu traha, toch? Kada siman, 2 siman, ta kambia lei, tweak pa kumpli ku e lei di kalamidat. Wel, e tipo di leinan ei, algu asina aki tambe tin mester pa legalisá e akshonnan, kuminsá tuma lugá ku 97 mion florin ku pueblo a aportá. Awor aki, bo ta bai wak bèk, bo ta bai wak tin hende ku ta perhudiká, tin otro a haña sumanan ku kisas nan no mester a haña, otro ku tin e nesesidat no a haña, pero no tin pa pa hendenan aki un kaminda pa nan claim nan derecho, pasobra no tin un kuadro legal na esaki. Es mas, tur e konklushonnan ku tin aki den tin konsekuensia. No ta pasobra bo ta bin trata lei 4 di yüli ku bo ta absolví.